Hangi hayvanların kanı mavidir? Arkadaşlar merhaba, ilginç bilgilere devam ediyoruz. Bugün sizlere hangi hayvanların kanı mavidir sorusuna cevap vermeye çalıştık. Tüm canlıların kanının kırmızı olduğunu düşünürüz. Fakat bazı hayvanların kanları mavidir. Mavi kan genelde deniz canlılarında ve bazı eklem bacaklılarında görünür. Bu hayvanların kanında oksijen taşıyan hemoglobin adı verilen bir madde vardır. Bu maddede bakır bulunur. İşte bu yüzden bu tür hayvanların kanı mavidir. Bu hayvanlar arasında mürekkep balığı, istakozlar, yengeçler, ahtapotlar, deniz tarakları, deniz salyangozları bulunur.